Is an seo I GMIT ag glúnmhuire a táimíonn teachtain seo agus tá achorú dionta ar a bhirgan seo ag Mic-Léinn na Hallscoile le rion teachnaí anús. Tá níos mú ná chead a scóir Mic-Léinn i tispáinte chuid ealaíonna ag tispántas a osclaíonn an seo déadúna seo hagan. Well, an déanana seo hagan, by Osclaíonn Ifigúil den tispántas céimethe go bhfuil a haindeag a clúnmhuire, by Michael D. Higgins a Oscailt, agus by Glór Féin agus bí fáil cumá leis an ealaín. By séthar agsúil le fáil ó Delbhóireacht, físe, green grafadóireacht, paint, agus print, agus fashion, agus meas gan de gachsáis ar fáil. Tásúil go mór bhain gach duine eáil ag leabhar tar éis dó an déanana seo hagan. Ó chuirsaí ealaíonna go chuirsaí litríochta níos agus tá féile scríbhneoireachta taistil imreama ar siúil sa lis mór i bport láirge. Churfar tús leis a bhéile nocht agus bé country ar nús Áine Gaggans ón glór ó cholag go tolag agus mánachan ó Mongán a bheits a bhail an Blogfest. Má tá se betúirt ar dhúnaáil an deir seachna seo tá ihe cheúir idir choultúir siúil in anad níomh páric in Muidóir, sin dé saharann agus tuile ólas le fáil ó bhíhall cholam. Tá neart Imeachtaí eile ar siúil ar fud na tíide is fiúáil go blá clia an bríomhchathair tá Taste of Dublin ar siúil ón láinneamh go ddíide dúna agus sé sin ar fád a tarlú sna Ivy Gardens. Chomála sin tá Temple House Festival ar siúil isligach. Ag go bhéile tá scéalaocht Imeachtaí go gasúir agus ceol thar 3 lá ar chead státe éagsúla le leithéidí Lisa Hannigan, The Walls agus Canyon Tree. Bé de seagaí an tispántas ealaíonn seo i GMIT a glúnmhuide i ngáile eáil ar feadh seachtaina agus go dtí an teachtain seo hagan bíí deanghfuilm ag Imeachtaí ag TG4 stad.ie.